أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дуьхьа дойла. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Вай тахана дуьйцур ду мелла а. Вайн пайда а хилийта, вай даимана дуьйцуш хӀума ду иза. Делахь, кхана догӀучу къематдийнахь вай Далла хьалха аса хьесапан дӀахӀиттича, вайн уггар хьалха хьесап ден дерг и долу дела, и Ӏамал, Ӏибадат къобал хиллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала дисина Ӏибадат къобал дийр долу дела, и Ӏибадат къобал ца хилахь, дисина долу Ӏибадат къобал хир доцуш, оццул коьрта хила долуш долу и Ӏибадат, и ламаз дуьйцур ду вай. Цхьа а шеко йоцуш, и ламазах лаьцна вай дуккха а хьехамаш а бина, кхечахьа а бина, вай массанхьа хезаш ду и ламазах лаьцна. Амма иза ламазангахь хӀетте а даккхий гӀалаташ ду вай. И ламаз дан ма-деззара деш дац вай, шен-шен хенна лардеш дац вай, дукхах болчара ледарлонаш ю-кх вайн юккъехь, уьш вай дӀаяккха езар ю, хӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно 70 шарахь ламаз ма до, цхьа ламаз цуьнгара къобалдина а доцуш. Ма доккха хӀума ду иза, бусалба вежарий. 70 шарахь ахь ламаз дичи, хьоьгара цхьа ламаз къобал ца хилчи, мел доккха хӀума ду иза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 60 шарахь иза ламаз дина хилла волчуьнгара и ламаз къобал ца хилар бахьанашех цхьа бахьана хьан гучудаьккхина-кх цо шен хьадисангахь. Хила тарло аьлла-кх цо, рукуӀ кхочушдеш хила ца хила тарло цо, сужуд кхочушдеш ца хила тарло цо аьлла. Цхьа а шеко йоцуш тахана, и сужуде даханчу хенахь тем ца беш, шина сужуд юкъе ваха иштта тем ца беш, рукуӀе вахча тем ца беш, рукуӀера хьаланисвелча тем ца беш, вай ламазаш вайн хьан гуш ду. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма даьккхина иза. 60 шарахь ламаз дина хилла волчуьнгара ламаз къобал ца хилар бахьанашех цхьа бахьана билгал ма даьккхина цо, сужудехь тем ца бар, рукуӀехь тем ца бар. Цундела леррина дӀа а хӀоьттина, хала ламаз дина, цунах цхьа бахьана хир дац те бохуш лелаш волу хьо, ахь эцу рукуӀангахь, сужудангахь тем ца бича, ахь ламазангахь гуттар а чӀогӀа лардан деза хила долуш долу хӀума, ахь и лар ца дичи, Далла хьалха хьо-м хьайн ламазаш ду бохуш дӀахьур ма вай. ТӀаккха цигахь хӀумма хир дац. Цундела и ламаз мукъа а вай нисдахьара, и ламаз дан ма-деззара вай деш далахьара, валлахӀи, дуккха а Дела реза воцу сакхталш дӀайоьр ма яра вайгара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала и ламаз довзар лойла вайна. Ламаз аьлча, и цхьа кӀеззиг хӀума ду моьтту, валлахӀи, и Ӏилма Ӏамош болчарна ма хаьа иза. И ламаз, и Ӏилма мел Ӏамадо, и жайнаш мел кегадо, и ламаз Ӏамийна а ма ца волу. Оццул дукха хӀума ду эцу ламазех тасаделла. Дукха Ӏибадат ду иза, дукха ахькамаш ду цунах тасаделла. Мел дукха ду, Ӏеламаш нах тептарш, иштта тамашкахь къамелаш дина церан хьокъехь. Ламаз кӀезиг хӀума дац цундела. Суна ламаз хууш ду, алий, раз ма волийла хьо. ВаллахӀи, дац, хӀинца а цу тӀе керланаш тӀекхеташ, тӀекхеташ, хӀинца а хаттарш долуш, уьш кегош долуш Ӏаш бу-кх. И дуьйцуш берш. Цундела Ӏамо деза, мелла а тӀехь нисдала хьовса деза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قد أفلح المؤمنون». Муъминунаш. Уьш декъала хилла боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Муъминунаш. Йо, АллахӀ Дала уьш стенца декъала хилла боху? Кхана догӀучу къематдийнахь халонашка уьш кӀелхьарбовларца, жоьжахатена уьш кӀелхьарбовларца, уьш ялсамане чу бахарца, оцу балхаца кӀелхьарбевлла уьш, ирсе хилла уьш боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш оцу жоьжахатина кӀелхьарбохуш, уьш ялсамане чу бигарца, уьш декъала бинарг хӀун ду дуьйцуш, АллахӀ Дала церан сифаташ охьадалочу хенахь, уггаре хьалха аьлларг хьовсийша, бусалба вежарий. «الذين هم في صلاتهم خاشعون. الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уьш бу уьш, шайн ламазаш дечу хенахь, дуьнен чохь шаьш ламазаш дечу хенахь, къаьсттина ламаз хьалха хьахийна. Ламазаш дечу хенахь, шайн ламаз тӀехь АллахӀ Далла тӀе ойла яхийтарца, шайн ламаз тӀехь кхоьруш ламазаш динарш бу уьш боху. Цундела вайн декъала хила лаьаш делахь, уггар хьалха вайн дӀанисдан дезарг хӀун ду? Ламаз ду-кх. Цундела ламаз дарх ца тоьа, ламаз динаршца аьлла сийлахьволчу АллахӀ Дала эцу аятангахь. Ламаз тӀехь кхоьруш хила болуш болнаш аьлла. Цо хӀун гойту вайна? Ахь ламаз дарх кхачо яц, и ламаз дан ма-деззара ахь деш ца хилча. Цундела ламаз деш хила волуш волниг цхьаболнаш кисана телефонаш йохкий, иза уьш беззвучный ца йо аттал, тӀехь зурманаш хир ю хьуна, агӀон тӀе а юьллий, ван а вогӀий, до шен кегош лаьтташ иштта могӀаре ван а вогӀий, тӀаккха дӀа а йоккхий, дӀахӀотта. Цуьнан хӀун ойла хир ю ламаз тӀе вирзарца? Цуьнан хӀун ойла хила еза тхуна? Цундела ламаз дан дӀаволуш хила волуш волу стаг, иза ламазан хьалхе кечам бан безаш бу цо. 5 минот яьккхина, охьа а хиъна, цуьнан хьалхара суннатал суннат дина, жима Деле а хьахийна, ша тенга веана, жима шен ойланца тӀе а вирзина, тӀаккха и дӀа ца хӀоьттича, цуьнан ойла дӀанислуш яц. Масалан, цхьана ирчу суьрте хьоьжуш ву хьо, цхьа боьхачу меттиге хьоьжуш ву хьо. ХӀокхахь цхьа боьха меттиг ю, хӀокхахь цхьа хаза меттиг ю-кх. Оцу хазачу меттиге хьежна, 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 ши бӀаьрг дӀачӀаьккхича, хьан коьрта чохь хӀун сурт дуьсу? Оцу хазачу меттиге сурт ма дуьсу хьан. И зезагаш далахь, оцу зезаге сурт коьрта чохь дисна а ца Ӏаш, оцу зезаге цхьана агӀор хьажа а йоху хьуна. Корта дӀачӀаьккхича, хӀунда аьлча хьуна гинарг хаза сурт ду, хьуна гинарг зезагаш ду, зезаге хаза хьажа йогӀий хаьа хьуна. ХӀокхахь массо а боьха меттиг ю, оцуьнга хьежна, хьежна, ши бӀаьрг дӀачӀагӀъе ахь, дӀа ма чӀаьккхинехь, хӀун сурт хьан коьрта чу хӀутту? И боьха сурт хьан коьрта чохь лаьцна хан яллалц. Оцу боьхачу меттиге боьха хьажа а йогӀу хьуна, мел ягӀахь. ХӀунда аьлча боьха меттиг ю, цигахь боьха хьажа ю хаьа хьуна. Цундела оцу кеппара хӀун боху, Дела вевзаш хила болуш болчу наха, оцу муьлххачу Ӏибадатан цӀа хьалха дӀаволавалале хьалха ният тадарца, ойланашца тӀеверза везаш ву оцу Ӏибадатан баха. ТӀеверза веза, хаза духар доха деза, цхьаболнаш дӀахӀуьтту, до цхьана замангахьа вай чохь шен зударш хьалха а даьжна, лело жима бегӀал а ца хеташ хила йолуш йолу, цхьа юьткъа хачеш а йогӀий, ба а богӀий, ламазан дӀахӀуьтту. Иза хаза дац тхуна. АллахӀан хьалха дӀахӀуттуш ву хьо. Цхьаберш пхьаьрш а гуш, бицепсаш тӀе а догӀий вогӀу, цхьаверг букъ а гуш вогӀу, цхьаверг гай гуш вогӀу, йоцу футболке а йогӀий. Хьо АллахӀан хьалха дӀахӀуттуш ма ву хьо, خذوا زينتكم عند كل مسجد. Хьо Ӏибадатан хьалха, АллахӀан хьалха хьо дӀа муссо а хӀутту, хьайн хаза хила долуш долу духарца, хьайн хаза хила долуш долу кечваларца, массо а агӀор АллахӀан хьалха кечло дӀахӀотта ма боху, сийлахьчу АллахӀ Дала шена хьалха иштта дӀахӀуттучарна. Цундела, оцу Ӏибадат, доккха Ӏибадат ду иза, цуьнан хаза бан ма-беззара кечам а бина хьо дӀахӀоьттина ца хилчи, الذين هم في صلاتهم خاشعون бохучу юкъа ца даккхало вай тӀаккха. Декъала хилла муъминунаш. Уьш бараш ламазаш деш берш ца боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ламазаш дечу хенахь шайн ерриге ойланца шена тӀебирзинарш бараш боху. Цундела и ойланаш цӀа ерзо хьовса дезаш ду вай, къахьега дезаш ду вай. АллахӀ Делах кхерар аьлча, уггар хьалха дерг хӀун ду аьлча, юкъара хьалаьцча иза ду хьуна, хьан дегӀан меженаш ловзарх совцар ду хьуна уггаре хьалха. Цхьаберш хуьлу ламаз дечу хенахь дӀахьовса, схьахьовса, хьалахьовса, охьахьовса, уллечуьнга хьовса. ХӀан-хӀа. Хьо АллахӀ Далла дуьхьал вирзина хьайн дерриге дегӀаца. والانكسار والتذلل لله تعالى, иштта хьайн дерриге дегӀан меженаш меттах ца яхарца, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина хьаставалар ду хьуна хьо. Хьо везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина вуй хууш, и АллахӀ Далла хьайна тӀехьоьжуш вуй хууш, и Дела хьайна гуш волу санна, оцу АллахӀ Далла иштта хьо дӀахӀоттар ду хьуна, ткъа и дан, и Делах кхерар, ламазангахь Делах кхерар бохучун меттиг мичахь ю аьлча, ومحله القلب, цуьнан меттиг дог ду хьуна. Цундела хьайн дегацани, хьайн дега ойланашцани АллахӀ Далла ерриг а ойла тӀеерзийна, тӀеверза веза хьо. Ламазангахь Делах кхерар, оцу ламазина рухь ду иза аьлла, оцу ламазин са ду иза аьлла. ДегӀа чохь вай дегӀ ду, чалх ю, вай чалх ю, са ду вай, вай чалх лелош дерг са ду. Оцу кеппара, оцу Ӏибадатангахь, оцу ламазангахь и са лаьрра-кх АллахӀ Делах кхерарца, АллахӀ Далла тӀе ойла яхийтина оцу ламазанга дӀахӀоттара. إذا وقف الإنسان في صلاته, ламазангахь стаг дӀахӀоьттинехь, وعلم أنه واقف بين يدي ربه, шегахь цхьа а шеко а йоцуш, ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина вуй тешна валахь, АллахӀ Дела шена уллехь вуй, АллахӀ Дела шега ладоьгӀу вуй, АллахӀ Дела шега хьоьжуш вуй хууш, АллахӀ Дела шен даг чохь долуш долу нийяте хьоьжуш вуй хууш, и дӀахӀоьттича цхьа а шеко йоцуш, дегӀан меженаш меттах йиларх теме хир ю цуьнан, дегӀ теме хир ду цуьнан. وسكنت جوارحه فلا يلتفت يمينا ولا شمالا. ТӀаккха и дерриге дегӀан меженаш АллахӀ Далла дуьхьал дӀайоьрзур ю цуьнан, ойла тӀейоьрзур ю цуьнан, бӀе агӀо, хьарца агӀо дӀаса хьуьйжур вац иза. Шен дегӀан меженаш меттах йогӀур яц цо. ويتدبر ويعقل ما يقول. Ойла йийр ю цо тӀаккха ша доьшучун, ша доьшучун ойла а еш. فإذا قرأ شيئا من القرآن أو الفاتحة أو ركع أو سجد تدبر وعقل ما يفعل. Ша сужуде ваханчохь ша хӀун дуьйцу ойла йийр ю цо. Ша рукуӀе хьалаваханчохь ша рукуӀе ваханчохь хӀун ойла йийр ю цо. Ша Фатихьат доьшучохь ша доьшучу Фатихьатан ойла йийр ю цо. Суна хаа ма ца хаьа Фатихьатан маьӀна, дера хаар ду-кх, хьо тӀаьхьа ваьлча кхидерг санна Ӏамо. Фатихьат маьӀна оццул хала а ма дац. لأن ما يعقله في الصلاة هو الذي له فيه أجر. Ламаз хьо деш валахь, эцу ламазан маьӀна хууш, эхь дуьйцучун чулацам хууш, нагахь санна и ламаз хьо деш валахь, и ламаз дича хир ю бохуш йолу ял тӀаккха хир ю хьуна. Эхь хӀун дуьйцу ца хууш дина хила долуш долу ламаз, и тӀийр дер ду хьуна, ولكن لا ثواب ولا أجر له боху. Делахь ял-м хир яц хьуна. Цундела, бусалба вежарий, ша хӀун дуьйцу хаа деза. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Делан цӀарца дӀадоладо ас хӀара, къинхетаме волчу, тӀех къинхетаме волчу АллахӀ Делаца дӀадоладо ас аьлла, дӀаволалуш ву хьо Фатихьатангахь, вайн дуккха маьӀнаш даьккхина цуьнан. الحمد لله رب العالمين. Массо а хӀума кхоьллина волчу, ша цхьаъ хилла волчу АллахӀ Далла ма хастам бу-кх аса АллахӀ Далла аьлла, хасталуш ву хьо дуьххьарлечу декъангахь аса Фатихьатан. الرحمن الرحيم, чӀогӀа ша къинхетаме волчу аса АллахӀ Дела, аса цунна хастам бу-кх. مالك يوم الدين, кхана долчу къематдийнахь, мел ас со Дела ву бохуш, ас со паччанаш ву бохуш хила болуш болу нах, ша берриш шен, шена хьалха дӀа а хӀиттийна, мила ву тахана паччахь, цхьа а вистхилча, ша ву паччахь, тахана паччахьалла шегахь ду бохуш, къематдийнахь и эн долуш волчу, паччахь волчу, сийлахь волчу АллахӀ Далла хастам бу аьлла, иштта юьхьиг дӀайолайо ахь цунах. Юха АллахӀ Далла хастам бехь дуьххьарлечу декъангахь. Юха АллахӀ Деле боху ахь тӀаккха: «إياك نعبد وإياك نستعين». Я АллахӀ Дела, хӀара ас деш долу ша дерриге Ӏибадат цӀенна хьуна ду хьуна. Хьан дуьхьа ду хьуна. Со цхьанне гайта гӀерташ вац хьуна. Цхьаннегара со хазийта гӀерташ вац хьуна. Со цхьанне хьалха дика хила гӀерташ вац хьуна. Хьуна хьалха хьан дика лай хила гӀерташ ву хьуна. ХӀара Ӏибадат хьо реза вархьама деш ву хьуна со. «إياك نستعين وإياك نستعين». Хьоьгара цхьаьнгара гӀо лохуш ву хьуна со. Хьуна цхьаьна тӀе бох биллина ву хьуна со. Хьовсийша, хаза маьӀнаш. Юха и аьлла, юха АллахӀ Деле боху ахь: «اهدنا الصراط المستقيم». Я АллахӀ Дела, нийса новкъа тӀехь, нийса новкъа тӀе дагӀахь тхо, нийса новкъа тӀехь совцаде ахь тхо, эцу нийса новкъа тӀехь дӀадига ахь тхо. «صراط الذين أنعمت عليهم». Хьо шайна реза а хилла, хьан цӀена хила болуш болу лайш, пайхамарш, сиддикъинаш, гӀазоташ, хьан гергара нах, церан некъа тӀехь совцаде ахь, церан некъа тӀехь дӀадига ахь тхо. «غير المغضوب عليهم ولا الضالين». Хьо оьгӀазвахана а, нийса новкъах тилабелла, шаьш цхьа хӀума лелош ду моьттуш, тилабелла лелаш хила болчеран а, хьо шайн оьгӀазвахана хила болчеран а некъа тӀехь, оцу некъа тӀе ма нисде ахь, оцу некъа тхо гена даха ахь бохуш, оцу Фатихьатангахь, эхь хӀун дуьйцу хьо хууш ца хилча, оцу ламазо хьуна бала беза пайда ца ло. Цундела Ӏамо деза-кх, тахана санна Ӏамо аьтто бан бац-кх вай. Массо а язйина ю, массо а печатать йина ю, тахана телефонаш ю, цу чохь переводаш ю, нохчийн маттара ю, оьрсийн маттара ю. Цундела кхидерг лохуш санна, вай тӀаьхьа а девлла Ӏамийчхьана, вайн тахана санна динан тӀаьхьа кхин доступ вайн цкъа хилла яц. Цундела бехказло яц вай. Аса ламазангахь дӀахӀуттучу хенахь, эхь дуьйцург хӀун дуьйцу ца хууш хьо хилча, вай ма-аллара, тӀийрий а дер ду хьуна иза, амма цунна хуьлуш йолу ял хила ма-еза ял хир яц хьуна. Цунна хуьлуш хила болуш болу пайданашех пайда хир бац хьуна. Цунна хуьлуш болу уггар пайданашех уггар боккха пайда хӀун бара? И ламаз ахь дан ма-деззара, хила ма-деззара, ахь и лелош хилча, оцу АллахӀ Дала кхидолу ледарлонашех хьо гена ваккхар дара-кх. Тахана ламазаш деш ду вай, ламазаш деш доллушехь гӀийбаташ вай деш ду, буьхтанаш вай деш ду, мотт-эладита вайна юкъахь ду, нехан сакхталлаш юьйцуш вай ду. Массо а къийла ва къала ду-кх вайгахь. Элира, бахар дац алалаш, вай Дела вазлора ду-кх. Къийла ва къала. И ламаз вай дан ма-деззара деш далахьара, и къийла ва къала дӀадер ма дара вайгара. Элира, бахар бохуш хила долуш долу хӀумаш. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала баха: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». И ламаз. ХӀинццехь вай ма-дийццара, дан ма-деззара деш хила долуш долу и ламаз, Оцу ламазо, и ламаз деш хила волуш волу и стаг, и зуда а массо а вочу хӀуманах гена ма доккху боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀечӀагӀдеш, шен къамел тӀечӀагӀдеш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела цо хӀун гойту? Вай деш долу ламазангахь кхоччуш ца хилар гойту. Хьо ламаз деш ву, хьо гӀийбат дуьтуш вац, хьо мотт-эладита дуьтуш вац, хьо нехан сакхталлаш юьйцуш ву, хьо нехан хӀумаш дуьйцуш ву, элира бахар дуьйцуш ву хьо. Хьо хьайн бӀаьрг сацош вац, хьо хьарам долуш хьайн лерг сацош вац, хьо хьарам долуш хьайн дегӀан межен совцош вац. ХӀа, цо хӀун хьан гойту? Дера гойту, хьан ламаз хьоьгара хила ма деза къобал хила ца хилар. ТӀаккха вайна хӀун хир ду кхана догӀучу къематдийнахь? 60 шара ламаз дина Далла дуьхьал дӀа а дахана, цхьа а ламаз къобал ца хилахь, вай АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ду. Цундела хӀораммо а шен дегӀа тӀехь къа а хьоьгуш, само а еш, шен ламаз цӀандан деза, тадан деза, тӀаккха оцу ламазангахь долуш долу ахькамаш Ӏамош, цуьнан маьӀнаш Ӏамош, тӀехь вай къа ца хьегахь, вай ламазаш, тӀаккха кхачам боллуш вай ламазаш хуьлуш дац. Тахана гуш ду вайна ламазан дӀахӀитта болу дукхах болуш болу бусалба нах, уьш ламазан дӀахӀуьттучу шаьш хӀун доьшу ца хаьа царна, шаьш доьшучун маьӀна ца хаьа царна. Цундела имаман хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, оцу имамо деш хила долуш долу аяташ, хӀун аят дешна а ца хаьа цунна. ДӀахӀоьттина ву иза, ерриге а ойла дуьненна тӀе яхана ю цуьнан, ерриге а ойла шен балха тӀе яхана ю цуьнан, ерриге а ойла со мича болх нислур вара те, со хьала муха вер вара те бохуша, оцу ойланца царна дӀахӀиттина хуьлу дукхах болуш болу нах. Цундела вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна ар-раджула ла янсарифу мин салатихи». Къонах ша ламаз дина вала ма волу иза, «ва ма кутиба лаху илла Ӏушру салатихи». Цуьнан ламазах итталгӀа дакъа бен къобал хила доцуш, я иссалгӀа дакъа бен къобал хила доцуш, я бархӀалгӀа дакъа бен къобал хир доцуш, я ворхӀалгӀа, я ялхалгӀа, я пхоьалгӀа, я доьалгӀа, я кхоалгӀа дакъа бен къобал хила доцуш. ТӀаьххьара боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ах бен ламаз шегара къобал хила доцуш, хийла лай, и ламаз динчуьра вала ма волу иза боху, и ламаз дуьззина цуьнгара къобал хила доцуш. ХӀунда? Дера, цуьнан ойла оцу ламазан тӀе йирзина ца хилла дела. Ламазан дӀахӀиттинчу хенахь, оцу ялсаманчу гӀур беш, ламазан дӀахӀиттинчу хенахь кхоьруш хир бу уьш, хӀунда царна билггал хаьа, и лай дуьнен чохь а, эхартахь а, цуьнан декъала хилар оцу ламазах тасаделла долу дела. ХӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала боху, муъминунаш декъала хилла, уьш бараш, шаьш ламазаш дечу хенахь, шех кхера а кхоьруш, шена хьалха дӀахӀиттинарш бараш боху. وكذلك فإن خشع في صلاته نهته الصلاة عن الفحشاء والمنكر. Иштта, и шен ламазангахь дан ма деза, со ламаз дича вай юьхьа ма-аллара, вочу хӀуманашех дӀакъасто цо иза. Дела реза воцуш хила долуш долу хӀумаш ца дезало цунна тӀаккха. ХӀунда аьлча оцу ламазо цӀанвеш ву иза, дог цӀандеш ду цо цунна. ТӀаккха ша и цӀанваларе терра, оцу АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла шен таяларх терра, Дела реза воцу хӀумаш ца дезало цунна. Боьха хета цунна уьш. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأقم الصلاة», дӀахӀоттаде ламаз. «وأقم الصلاة» аьлча, ламаз де аьлла ца Ӏаш, АллахӀ Дала и ламаз дӀахӀоттаде аьлла-кх. И бохург хӀун ду? Ламаз де аларний а, и ламаз хила ма деза, «أقم الصلاة» аьлла, цхьа шина юкъа башхалла хӀун ю хьуна аьлча, ламаз де аларел чӀогӀа ду «أقم الصلاة» ала, хӀунда аьлча и ламаз дан ма деззара дӀахӀоттаде боху хьоьга сийлахь волчу АллахӀ Дала. И дан ма деззара ахь дӀахӀоттийча, «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». И дан ма дезза ахь дӀахӀоттийна хила долуш долу и ламаз, дан ма дезза ахь дина хила долуш долу оцу ламазо массо а ирча а, массо а воча а хӀуманах хьо гена ваккхур ву хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела ахь ламаз де, ламазо хьо вочу хӀуманах юхаваккхур ву хьуна аьллехьара, тахана вай дукхах болчара деш хила долуш долу ламазо вай кхидолуш долу Ӏеса хӀуманашах гена даха дезара. Делахь АллахӀ Дала кху аятангахь хӀун боху, и ламаз дан ма деззара дӀахӀоттаде боху. ТӀаккха оцу ламазо а вочу хӀуманах хьо гена ваккхур ву хьуна. أهل الجنة كانوا يخشعون في صلاتهم. Оцу ялсаманин охӀланах берш, уьш шайн ламазангахь кхоьруш бу хьуна, хӀунда аьлча оцу ламазангахь кхерар سبب لدخول الجنة, ялсаманчу вахар бахьанашех цхьа бахьана дуй хаьа царна иза. ХӀунда АллахӀ Дала ма-аллара: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уьш бу уьш шайн ламазангахь АллахӀ Делах кхерарца, и ламазаш дан ма-дезза дийраш бу уьш. АллахӀ Дала и декъала хила болуш болу нах, церан сипаташ дуьйцуш тӀаьххьара боху: «الذين», уьш бу уьш, «يرثون الفردوس». Фирдавс ирс оьцун дерш бу уьш. Ирс оьцун дерг бохург ду, оцу Фирдавс чу гӀур бу уьш, оцу чохь паччанаш санна а Ӏийр бу уьш, оцу чохь долуш долу ниӀматаш хьоьгур цара, оцу Фирдавс АллахӀ Дала царна кхоьллина а ю хьуна боху. «هم فيها خالدون», дуьнен чохь 100 шарахь вехийла иза, 200 шарахь вехийла, даиманна оцу ниӀматашкахь хир бу уьш, сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу Фирдавс ахӀланах дойла вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, эца ма-деззара ламаз эцна, я ма-еззара цӀано йина ламаз эцна, цул тӀаьхьа ша ши ракаӀат суннат ламаз дичи, оцу шина ракаӀат суннат ламаз ша дечу хенахь, шен ерриге ойла оцу АллахӀ Далла тӀе а яхийтина цо и ламаз дахь, «إلا وجبت له الجنة». Ялсамане ша хьакъ хилла а бен, цо и ши ракаӀат суннат ламаз дийр ма дац хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и ойла тӀе а яхийтина вай оцу ламаз дой, валлахӀи, массо а дикачу агӀор вай совдевр долуш ду шуна, Дела реза воцург вай дӀакъаьстар долуш ду шуна. Делах кхоьруш хила болуш болу нах, оцу ялсаман охӀлан хила болуш болу нах, уьш шайн ламазангахь кхерар, хӀунда аьлча и АллахӀ Дела оцу ламазангахь уьш кхерарца и ламаз дарехь, царна хаьа дела, шайн къинош АллахӀ Дала гечдеш дуй. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай хаза эца ма-деззара ламаз эцна, цӀано а йина, шен ойланца царна АллахӀ Далла тӀе а вирзина, ламазан дӀахӀоьттинчу хенахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дерриге къинош хьа а дохьий, цуьнан белш тӀе охьадохкуш ма ду боху. Цуьнан коьрта тӀе, цуьнан белш тӀе охьадуьллуш ма ду и къинош. И рукуӀе массоза воьду, и сужуде массоза воьду, цуьнан тӀехь долуш долу къинош охьаоьгуш ма ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхиъ фард ламаз ахь дан ма-деззара шен цӀано ярца а, дан ма-деззара шен-шен хеннахь а деш ахь и дича, цуьнан рукуӀ кхочушдарца, цу тӀехь кхерарца а долуш ахь и ламаз дичи, АллахӀ Дала чӀагӀо йина-кх иштта цӀена ламаз деш хила волчу стаганна ша цуьнан гечдийр ду ма ду аьлла. Амма и ламаз иштта ца деш хила волуш волниг АллахӀ Дала цуьнан цхьа а хӀума тӀе а ца лаьцна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «إن شاء غفر له», шена лаахь гечдийр ду цо цуьнан, «وإن شاء عذبه», шена лаахь оьгӀазвахана Ӏазап лур ду цуьнан, амма и ламаз дан ма-деззара дина хила волчунна АллахӀ Дала шена тӀелаьцна-кх оцунна гечдарций, и ялсамане чу гӀайтарций боху. Цундела ламаз чӀогӀа коьрта Ӏибадат ду вай динехь, бусалба вежарий, цундела кхунна чӀогӀа тасадала а деза вай, хӀокху тӀехь вай ойланаш тӀеерзарций къахьега деза-кх вай. И ламаз деза ду цхьаболчарна. Хьанна ду и ламаз деза? Юха тӀаккха а боху вай, ша деш хила долуш долу Ӏибадат, и моццул деза ду, шен динехь и моццул коьрта ду ца хууш хила волчунна ду и ламаз деза. Амма и ламаз, цуьнгахь моццул синпаргӀато ю. И ламаз дан ма-деззара деш, оцу АллахӀ Далла тӀевоьрзуш хила волчуьнгахь долуш болу, цуьнан даг чохь болуш болу бахам, цуьнан синкъерам, и шена бан ма-бан хаа ма хиъинехь, тӀаккха и ламаз моццул чӀогӀа самукъане хӀума ду, и стаг моццул чӀогӀа паргӀатвоккхуш, оьрсийн маттара аьлча, шена тӀера моццул стресс дӀайоккхуш, моццул успокаивать веш ду, тӀаккха хуур ду цунна и ламазангахь ша нисвеллачул тӀаьхьа. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана хӀумано гӀайгӀа ма виннехь, вай цхьаберш бовдий цхьана садаӀа боьлху-кх. АхӀа, вайн Элчано хӀун деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ша цхьана хӀумано гӀайгӀане ма виннехь, сиха ламаз деш хилла-кх цо. ХӀунда? Оцу ламазангахь шена паргӀато, дега паргӀато шена карайо дела. Цундела оцу ламаза вай хьал тахана муха ду, дукхах болчеран хьал муха ду хьуна аьлча, хӀокху жумӀат ламазанга богӀучу хенахь мелла тӀаьхьа ван гӀерташ цхьаберш хуьлу вай, мелла тӀаьхьа бахка гӀерташ. Мелла тӀаьхьа бахка а баьхкина, хӀокху чохь мелла кӀезиг хан яьккхина, уггар хьалха арабовла гӀерташ хуьлу уьш. И хӀун ду? Оцу ламазо царна хьакъ ма-дду пайда беш ца хилар, церан ойланаш оцу ламазан тӀебирзина ца хилар ду-кх. «واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين». Аша шайн белхашкахь, шайна тӀе Ӏитталуш хила йолчу халонашкахь, шайн дахарехь аша гӀо лахалашна собар хиларций а, ламазаш дарций а боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш и ламаз хала ма ду иза боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. И деза ду и ламаз, и деха хета царна, и хала хета царна, Хьанна? Шех ца кхоьруш болчарна боху. Тахана маьждигаш даьсса ду вай. Шуна мел кӀордийнехь, ас дуьйцург, вай маьждигаш даьсса ду. Маьждигаш тӀе а летта Ӏаш хила болуш болу нах маьждиге богӀуш бац. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду, я бусалба вежарий. ВаллахӀи, АллахӀ Делан чӀагӀо ян ваьхьар ма вара со оцу луш сом далахьара, хӀара маьждиг хьаладузур ма дара вай. Делан ваза лора дузур дара. Цо хӀун гойту, хӀай бусалба вежарий? Вай эхартан кечам бан гӀерташ дац. Вай ойланаш цӀа, цкъа дуьнен чохь хьекхеш ду вай. Вай цӀа дерза деза, хӀай бусалба вежарий. Ойланаш цӀа ерзе. Чу дерза, АллахӀ Далла тӀе дерза, валлахӀи, АллахӀ Дала ца делларг, АллахӀ Дала ца белла бох хир ма бац хьуна. АллахӀ Дала хьан чекх ца даьккхина гӀуллакх чекхдер ма дац хьан. АллахӀ Дала ца делларг цхьана а меттехь беркат хир ма дац хьан. Цхьа а хӀума хир ма дац хьан. «وما بكم من نعمة فمن الله». Хьо бох беш валахь, хьо кара сом дохуш валахь, дӀахаа, АллахӀ Дала белла хьуна и бох. АллахӀ Дала делла хьуна и сом. Бехьа эцу АллахӀ Далла хастам. Верзахь цхьа жимма цхьана дена, дин дена чохь, цкъа ламазе а гӀой, АллахӀ Далла хьалха жимма хьаста цхьа бахьана до хьуна иза. Вай хӀун деш ду? Вай рузбане догӀу, дисина долуш долу ламазаш догӀуш дац, вай маьждигаш уьш дӀалаьтташ ду-кх вай уьш. Дацахьара, вайна маьждиг деза а бохур дара вай. Амма вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, оцу ламазе ца богӀуш болчарна, оцу уьстагӀ хуьлийла иза, бежана хуьлийла иза, церан берг ю-кх, копыто олу-кх цунах. Оцу юккъехь долуш долу жижиг бен дацахь, и шайна хир дуй хиъча, уьш маьждиге богӀур ма бара боху. Вай-м ца дуьйцу те цо? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай маьждигаш даха а деза, вай ламаз нисда а деза, вай къахьега а деза. ХӀара дуьйцург хӀуьттаренна дуьйцуш дац шуна. Новкъа долуш, дуьйцушехь вай тӀе ца дерзана новкъа долуш, хьан дуьйла боху вай? Тенга дуьйла боху? Ас сайн белха вола ца боху цхьаьнгге, хьайна ялсамане яккха. Хьайна ялсамане яьккхина а ца Ӏаш, оцу ялсамане чохь мелла лакхара дарж даккха хьажа. Хийла стаг каро хьуна 70 шаренга тӀехваьлла хила волуш волу стаг дӀа а хӀоттий, цхьана питакехь шиъ-кхоъ стаг каро хьуна, уьш эцу сахьтехь а Ӏийр бу хьуна, шина сахьтехь дӀахӀиттина а Ӏийр бу хьуна. Маьждиге хӀунда ца вогӀу хьо аьлча, делахь со эцу аравахар гӀуллакхана ца го, Дела, эцу дӀахӀоьттина ма Ӏа хьо, шина сахьтехь дӀа а хӀуттий. Цундела АллахӀ Дела вайна Ӏехало вац. Вай хӀуъа бехказлонаш яц. Вайна цхьа а бехказло яц. Вайна цхьа а бехказло яц. Денахь цкъа маьждиге ца валале, цхьаьллиг цхьаъ вац-кх вайх. Тахана АллахӀ Дала хьайна могушалла елча, хьайна даа делча, мала делча, жиммалц Далла тӀе а дирзина, нагахь санна бахьана са леладой. ВаллахӀи, вай нохчий дара аьлла, вайна ялсамане хир йолуш яц шуна. Ялсамане къонахой шайн синош дӀа юкъа а даьхкина, яккхаш ю ялсамане. Шайн догӀмаш юкъа а даьхкина, шайн даьхнаш юкъа а даьхкина, яккха еш ю и ялсамане. Подарить еш ма яц иза. Цундела вай цхьа жимма тӀе ца дерзахь, вай боху жимма ледара бу. Уггар новкъа дерг хӀун ду хаьий шуна? Маьждиг гонахьа болуш болу нах маьждиге ца баьхкича, ой, да виса делахь тхуна. Ман ма оьгӀазвоьду со царна. Эхь ма ду иза тхуна. ВаллахӀи, АллахӀ Делах эхь ма ду иза. «حي على الصلاة، حي على الفلاح», декъала хир ву хьан вола бохуш, азан дечу хенахь, хӀун дуьйцуш ву, тхов кӀел вахьа хи, кхеча а вахьа хи, хьан гуш ма ду вай? Цхьаберш машенаш дӀахоьхкуш бу, къар, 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 къар. ВаллахӀи, эцо хӀун гойту? Вайгахь ийманаш гӀийла хилар гойту. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайн, Шен элча везар лойла вайн. ВаллахӀи, тахана вай маьждиге дахка йиш хилар, вай даха йиш хилар, иза Делан ниӀмат ду шуна. Вай пусар ца дахь, АллахӀ Дала хьовзор ду шуна хӀара. Цундела, алхьамдулиллахӀ ала, гӀо арадовла, АллахӀ Дала диканехь садойла вай.